Me, kuv yeej paub tau hais tias ob peb hnub no koj yeej tseem tso tsis tau kuv tseg, nom qab tsis tau kuv cia. Koj yeej tseem xav ntsib, xav pom, xav nrog kuv hais lus, xav hnov kuv lub suab thaum uas koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Es tseem muaj kuv yog koj ib tug phooj ywg nyob rau hauv lub xov tooj, lub suab hais lus tsis tu ncua rau koj, ua rau koj muaj txoj kev kaj siab lawm ntau. Tab sis me, hnub no ces koj tsis muaj kuv lawm, es yog koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ces koj yuav tsis pom qab mus piav, mus qhia rau leej twg mloog. Ntshe nws yuav tu tu siab ib leeg npo pab twj ywm. Tiam sis me, qhia rau koj, tsis yog hais tias kuv tsis nyiam tsis hlub koj, es kuv yuav ua txhua yam kom koj plam kuv, kuv plam koj. Nws tsis yog li ntawd los. Twb yog muaj qee yam uas kuv qhia tsis tau rau koj, es cia kuv yuav tus ntawm ntawm wb txoj kev nkauj nraug, es cia kuv yuav tus koj nco, koj yuav tus kuv tshua tag tiam no xwb os.